Ko lanndii ko e nder mawdu on, 24 on e 31 on ko ɲaawoore wootere jogii, no woodi seeɗa ka seedi. Wano 31 on, eɗen anndi si wiyaama 31 décembre, ko haala juutuka, kono en ɲoggay ka tun. Ɗii lebbi wi'eteeɗi janvier, février, mars, avril haa e décembre. Inɗe ɗen 12, no ɗi winndori non ka latin, ko inɗe sanamuuji. Ɗun kan no selli. No wayi wano ɲalɗi ɗin kadi no ɗi winndori non ka anglais ko inɗe sanamuuji. Monday ko the moon day, the day of the moon, ɲalaande lewru ndun. Anndi wano Sunday, ɓe na, c'est le jour du soleil. Sunday, the day of the god of the sun. Ɲalaande allaaru sanamuuru wi'anoo ndun jalbinay naange. Ɗun ɗon ko adaa anndeede ko e leydi Babilon, ardu Babila, Irak. On faami? No humondiri, kono ɗun ɗoo ittaari nde winndaa lundi maa Monday ka huuwondire maaɗa ka maandingol ɲalaande nden. Ɓay a maandinay woni, a alaa tuugorde faade e dewal. Ok, jooni ka lebbi ɗin, ɓe wi'i wo ko lanɗo wi'etenooɗo Roi Sergio wonnooɗo Italie, o marno ɓiɓɓe 12. Ɓee ɓiɓɓe 12 ko selli kon, ɗun ko fii 31 on, ko selli kon e fii ngal batowal wi'eteengal Titanic. Ko yi'uɗon ka filmu kon ɗaa, ɗun ɗon ko scénario, ko acteur ɓe tun winndooɓe filmuuji winndi, tournira non. Wonaa haqiiqa batowal ngal non. Haqiiqa batowal ngal ko Roi Sergio moƴƴinnoo ngal, o commandi Angleterre. Jooni non yo ɓe essaye batowal ngal, ngal iwa Angleterre, ngal yaha Amérique, ko ɗon ngal hawri e fetere glace. Batowal ngal fetti, ɓiɓɓe makko ɓen 12 yoolii nder ton. Tawi arano on ko wi'etee ko Yonayur. Ɗimmo on ko Fabrayos, e Maros, e Avros, e Urost, ɗun ko août, haa e décembre, ɗun ko décembre. Décembre non woni afo on. Jooni non mawɗo on ko ɓurno yiɗde kanko roi on e ɓiɓɓe makko ɓen ko Yonayir, le petit-fils. On faami? Eɗon anndi a innde planète ji ɗin ko innde sanamu, wano Jupiter en e ko wayi wa muɗum fof ko innde sanamuuji romain ɓe. On faami ne? Saturne e ko wayi wa muɗum. Planète Mars en ɗum fof ko innde sanamuuji romain ɓe ɓen. Kono hiɗa waawi wowlirde non, parce que naa e dewal wonɗaa waɗde. Kono hormingol fii majji, haa hittina, tekkina wureere nden, ɲo'ana teniiji, finansa ɓiɓɓe mum ɓen, ɓeyda dépense nden ɲande, haray a mawnini fii mayru, woni iidi, haray ɗon a yalti ka laawol Islam. Jooni, 31 décembre on, ɓay ɓe limi haa ka décembre, ɗun ko njano on, o wi'i ɓiɓɓe makko ɓen, o lanndii nde ɓe yoolotonoo ko hombo sakkitinoo yoolaade. Ɓe wi'i wi'eteeɗo décembre on golluno, o ƴettuno miɲan makko, o waɗi ka balawal makko ɗoo, o nangi nokku goo. Kono ndiyan ɗan yooluno boobo on. Ko on boobo sakkiti yoolaade, lanɗo on o wulli, o wi'i, "Awa, on ɓiɗɗo no ɓuran lan kala ɓiɓɓe an ɓen. Si on tun hisuno 11 ɓen, mi sunotanoo ko." Jooni haray njano on rondike tosooko on haa ndiyan ɗan sortii mo, tosokun ngun kadi yoolike. Nde o njano ɗoo no yooloo iwa, haray wowlen fii tosooko on, miɗo faalaa yo waɗana nden ɲalaande férié ka église. Ɓena décembre no lannude, ay hindu yoolaade, Yonayur, toolaajo on fii mun no wowleede, yo nden ɲande waɗe feeto moolanaaɗo. Ko ɗun addi 1er janvier wonu férié. On faami yo terni? Jooni non, laamu ngun wi'a le 1er janvier golle alaa. Hiɗa anndi nden ɲande, si a yeeyii ka marché, ko honto naɓataa e banque? Alaa. Si goɗɗo arii jattii ma ɗon, honto marɗaa ka dogaa yaa wi'a wallee lan ɗoo? Fow no férié, fow no ka muɗum no fowti. Haray an kadi fermu place ma on nden ɲande, o tawi fii min ko mi julɗo, nden ɲande 1er janvier, ɓay Oustaz Mombeya wi'iri nin, haray min mi uddito e place an on, mi tawtataa keeferaaku. Haray ɗon a faamaali. Wonaa ɗun min mi wi'i ma, wonaa ɗun kadi karamokooɓe wi'i ma. Karamokooɓe ɓen ko wi'u ma, wota tekkin wure, soodoyaa dammol, soodaa teewu e liƴƴi, ɲo'anaa fayɓe ɓen tenue, ha? Waɗanaa ɓe ka ɓe fija, ɓe yima, ɓe ama haa weeta, waɗaa célébration weltorgol sanamuuru ndun. Ngelike. Amma 24 on kan, ɗun ɗon kan no anndaa ko ko bakaa e Iisaa fii tabintingol ɓiɗɗoyaagal ngal ɓe dambi e makko, tawi ɗun sellaa hay ka Bible naa fii ka Qur'an, haray ɗun ɗon ko woɗɗitagol, rentina ɓeynguure mun nden, hawrina dépense on nden ɲande, hara sonnaaɓe ɓe tenue de fête, hara araar no wi'a ɓe bonne fête, bonne fête, haa ɓe so'a goɗɗun no waɗi. On anndi no weli faamude, Lagine ɗo ɗe wuuridi e chrétien ɓe, ɓe yonaa 10 e nder 100 on ka. Hiɓe ɗo, wallahi, si en fotti wano julde donki maa suumay, si ɗo naɓidi ɓe na bonne fête, ɓe feƴƴa ka. Hein? Ɓe wi'ata haray ko on woni sonkude ka mon ɗon, accee men tawta on e muɗum. Nden ɲande ɓe yahata boîte de nuit, ɓe yahata plage, fii hen ɗun wota ɓe ar ɓe ɓiƴa en e ko men kon. Si ko maɓɓe kon non fokkiti, sukaaɓe warto, maaya e motooji, yana yaha ɗo Dubrika yoolo, yaha yooroyo sooru, warto, zinaaji waɗe, fayda en jaɓiti feetooji maɓɓe ɗi e juuɗe maɓɓe. Jooni ɓe alaa ɓe ka ɓe fonto. Goɗɗo wowli ɗun yiyata yaa ɗo, goɗɗo goo kelɗuɗo ka laawol maɓɓe ton. O wi'i, franchement, jooni, menen si feeto ngon ari jooni, meɗen yaade Lowla, parce que Conakry alaa ka men feeta. Julɓe ɓen jaɓiti e juuɗe amen. Donc, haray yo ko men ko yonu en. Hiwrondirgol e maɓɓe, hiɗen kafi leydi ndin ɗoo, no woodi ko kafiduɗen ɗoo, enɗan leydi ndin. So o hiwrike ma, hiwritoɗaa. Si a fotti e makko, hiwroɗaa mo. Naya kadi a wi'i ɓay ko 24 no fewndi ma 31, a hiwrotaako chrétien jo, a ndaarataa mo. Hiɗa wownoo mo okkorde, a okkortaa mo. Ɗun ɗon fof haray jeyaaka e wondule noddirɗe ɗen. Ɗon anndi Abdullahi ibn Dinar, Abdullahi ibn Mubarak, o naadi Alyahuudakeejo e yimɓe 30 ka ɓeynguure makko Lislaam sabu moƴƴuki. Alyahuudaajo ɓe kawdunoo no tampini mo sonko e piiji, no anndi ɗon non keefeero e sonko. Ñande goo, démarcheurjo goo ari wi'i mo, Abdullahi ibn Mubarak, kaariijo kawtal maa no yeeyidi galle mun ɗen, soodu ɗe, fowtoɗaa. Abdullahi ibn Mubarak inni ko jelu wonɗe yeeyde, démarcheurjo waɗi prix. O wi'i noddu e jon galle ɗen. Jon galle ɗen ari, o inni ko honɗun ɗaa yeeyirande galle maa ɗen? O yawi ndiyan tuunuɗan hibbii lan, ko wi'etee galère kon. O wi'i, si a yeeyi ɗe galle, hoɗaa honto e Madiina? O wi'i, mi hoota ka Fulawa. Wo koy ɓikkoy maa heɓaa koy ka saare, ɓe rewɓe maa wowtuɓe ngurndan saare, ɓe gerda onno. O wi'i, si ɓe neeɓii ton, ɓe taakay. Anndi ngurndan ɗan sansanike mo. Abdullahi Mubarak maaki, o ta tampin ɓikkoy maa koy e rewɓe ɓen. Yahugol ka Fulawa arta, hino heƴa e maɓɓe, kono eggugol ɗo wuuroya ton, ɗun ɓittinay ɓe. Oya wi'i, mi gerda honno? Abdullahi Mubarak inni, waɗi prix suudu ndun mi soodano. Oya waɗi prix suudu ndun. O wi'i, aroy kiikiiɗe fii buuɗi ɗin. Tawi o moƴƴini saakuuji ɗiɗi, jooni wi'en 200 millions, oya wi'i fii suudu ndun. O waɗi 200 millions ɗo e saaku, o waɗi 200 millions e saaku. O joɗɗini. Alyahuudaajo limi ɗiya ka saaku ɗaa haa wi'i timmi. Lukkiti saaku, o wi'i, miɗo addoyde kaydiiji ɗin. O wi'i, ƴettu ndii ɗoo kadi. Oya ƴetti limi. Alyahuudaajo naɓi jawdi ndin ka muuɗun, addi kaydiiji ɗin jonnugol mo. O wi'i, o woye. O wi'i, oya prix saaku tew buuɗi on, ko ko huntiraa haaju ko yani e maa kon, tawi hiɗa faalaa yeeyirde galle ɗen. Ɗiya e oya saaku ɗimmo, ɗun ko ko fuɗɗitoroɗaa business maaɗa on, wontaa ka wonnoɗaa e ɓeynguure maa nden. Alyahuudaajo inni, honto ittuɗaa oo jikku ɗoo? Oya wi'i, ko ɗun Islaamu janni men, ahsin kama ahsanallahu ilayk. Moƴƴoro e yimɓe ɓen wano Alla moƴƴori e maaɗa non. Si Alla okkorii ma, yanñan yimɓe ɓen. O wi'i, ko Qur'aana janni on ɗun, yo on moƴƴo e amen. Oya wi'i, Alla wi'aari, ahsin ilal muslimina. Alla wi'aari moƴƴo e julɓe ɓen ka, ko ahsin kama ahsanallahu ilayk. Moƴƴoro no Alla moƴƴori e maa non. Oya wi'a jooni, a jaaraama, kono bee mi hollitoya ɓeynguure an nden nde moƴƴere ɗoo. O ari, o mooɓindiri ɓeynguure nden yimɓe 30, o sifii ko o waddi kon e Abdullahi ibn Mubarak. Boobo on kun heɓaali duuɓi 10, inni, baaba, ko honɗun jaabiɗaa mo ɓay o waɗi sifa nde moƴƴere? O wi'a, qultu lahu shukran, mi wi'i mo merci. Obrigado. Paykun kun inni ɗun yonataa. O wi'i, la yakfina illa islam, illa al islam. Yonataa en ko jaaboren o nde moƴƴere ɗoo, sinaa jaɓugol lislaam makko on. Ko lislaam tindini mo yo waɗ ɗun. Bee jokken ka diina, ko ɗun enen kadi si moƴƴen. 30 ari silmi naati diina sabu kii moƴƴuki ɗoo. Anndi julɗo ko no moƴƴiri woo, ko non o addiri yimɓe. No boniri ɲaa woo, ko non o raɗori yimɓe ɓen. Ko ye moƴƴu ɲaa e yimɓe ɓen. Kono anndi en alaa waawude marindirde, enen en alaa waawude marindirde. Ɗun ɗoo no jeyaa e ko tampini en. Ko yen waawu marindirde, jogondiren ngaa, yurmondiren, moƴƴondiren ngaa, haa faamondiren. En fow mo bee seedito oya ko moƴƴo, en wuuray jooni ngurndan moƴƴan. On tuman ɗun raaɓay ɓeya ɓe tawta en. Ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. Menen men janngi e juuɗe karamokooɓe ɗimmooɓe ɓe, ko ɓe maakata ɗoo ko menen janngiri, ko ɓe janni men Oustaz Maaruuf en ɓe. Men janngidaade ko école gooto, kono ko kamɓe janni men, ɓe janngidi. Wallahi, Cheikh Alpha, rahimahullahu taala, ɓe faatike, ɓe Popodara, Pitaaji. Popodara, karamokooɓe an goo, ɓen no jeyaa e jannuɓe lan ɓen. Ko ɗimmooɓe ɓe. Ɲande goo, goɗɗo no Daaru Salaam ka ɓe loosnoo ɗon, o juɗayno ɗon, o kula. No anndi ɗun no luuɓi haa. Si ndun jallooru hewti e hoore yiite, hoɗɗo ɗo wo maapoto. Ɲande goo non ɗun acci ukkagol, ɓe ni wo oya no nawni wo himo naɓa, himo waali Jean Paul II. Oustaz en maaki janngana ko piindire juuɗe en hiwroɗen mo. Piindira juuɗe men yahi men hiwroy mo Jean Paul II. Arta. Woɓɓe goo ɗimmo maɓɓe ni, Oustaz Alpha, onon miɗo hulota wonee ɗo naafiqi. Ɓe ni accu ko kawtal ni. Ɓe addi hadis Nelaaɗo on, kawtal maa ngal haqqeeji ɗin tati, hay si ko keefeero ɓay kon kawtal ko ya moƴƴo e makko. Woya wonoyi haa o ndikki o arti. Ɓay o arti o futtike juɗde kadi jallooji ɗin kadi. O wi'i wo, mais El Hadj, est-ce que ça vous dérange? Turki kin, ça vous dérange? Ɓe ni wo, ah, deux fois ça me dérange. O inni, ah, là, on va essayer de balancer. Jooni men ndaaray fii hendu no ɓe ɗumanoro waɗi toolje haa toowi. Tawi si juɗaama ga, curki kin piike ɗon, ki turnay ki yaara nokku goo, ki ardataa ka duɗal ɗon, ko non men woniri ɗon. Haa on neɗɗo o darni suudu teleren anta ga, o iwi Dar Salaam, o artiri ga, luuri, kon ko juɗayno ɗon tampinaari men. Sabu moƴƴuki on ɗum, ceerno on. Ko ɗum waɗi hay karamokoojo so o woni bonɗo ɲaa, ta jannga e juuɗe makko, ta ne'o de needi makko. Janngu binndi ɗin, ta ne'o needi makko bonki kin. Puisque diina kan no yiɗi e moƴƴu, no moƴƴirɗe woo ko non diina kan ɓanniri yimɓe ɓen. Haray on jaaraama buy.